Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין למד ט, סעיף ג'. So וואס גיימער היינט רעדן? היינט מיר רעדן פון קלאפן. צו מ'מעג קלאפן, טאנצן, די אלע זאכן אין שבת. און מ'וועט אנהייבן וועגן דין תורה, חתונה האבן, די אלע זאכן. איז מ'האט גערעדט וועגן שווימען, די אלע זאכן last time, מ'האט נישט געזאגט 100% אלעס, ס'איז אביסל more צו זאגן. Everybody should go ask their local rabbi, ס'איז דא א תשובת באר משה אויף דעם, אפשר איז וויכטיג צו קוקן אויב איינער האט צייט. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', אין מטפחים להכות כף על כף. So, מ'רעדט דא פון כמה וועגן וויאזוי מענטשן פלעגן קלאפן, טאנצן, מאכן noise מיט די הענט. So אין מטפחים כף על כף פשט מיינט ער קלאפט. ולא מספקין להכות כף על ירך, דאס איז אזוי ווי אונז האבן אונז געהאט דא יודי גרין, ער האט געטאנצן האט ער געמאכט אזוי, ער האט געהאקט זיין הענט אויף זיין פיס א גאנצע צייט. ולא מרקדין מיינט טאנצן. גזירה שמא יתקן כלי שיר. So איך קען נישט טון די אלע זאכן, עס גייט אריין אין די פראבלעם וואס מען האט גערעדט די גאנצע פריערדיגע סימן מער ווייניגער, חמור איז מתקן זיין כלי שיר. ואפילו להכות באצבע על הקרקע, או הלוח, או על אחת כנגד אחת כדרך המשוררים, דו קלאפסט אויף זאכן, אדער עס מיינט דו לייגסט אזוי מיט דיין פיס, מיט די הענט מאכסטו אזוי, any וועג וויאזוי דו האקסט כדי צו מאכן געשמאקע זאכן, that's it, אזוי ווי music, איז אלץ גייט אריין אין די גזירה, או לקשקש באגוז, צו שאקלען מיט א ניס, לתינוק, או לשחק בו בזוג, מיט א גלעקל, מיט א bell, כדי שישתוק עס זאל זיין שטיל. א מענטש האט א עפעס א זאך וואס מאכט noise און ער שאקלט כדי זיין baby זאל זיין שטיל, גייט אריין דעם פראבלעם. כל זה כיוצא בזה אסור, גזירה שמא יתקן כלי שיר, לספק כלאחר יד, א מענטש זאל מאכן עפעס א שטיקל אנדערש, מותר, דאמאלס איז ער מותר. און שוין, איז א ספרדי דא, ביז דערווייל איז גאנץ קלאר די הלכה, די הלכה איז, טאר נישט טון די אלע זאכן, עס מאכן כלאחר יד מעג מען. זאגט די רמא, והא דמספקין מרקדין האידנא ולא מחינן בהו, אין אשכנז פירט מען זיך אז מען האקט, מען טאנצט, די עולם טוט עס, משום דמוטב שיהא שוגגין ואל יהו מזידין, באוויסט אז וואס בעצם טאר מען נישט, טענה'ט ער מער ווייניגער, פארוואס זאגט מען זיי נישט, פארוואס שרייט מען נישט אן, ווייל זיי וועלן anyways נישט טון, anyways טון איז בעסער זאל זיין שוגג ואל יהו מזידין. יש אומרים בזמן הזה הכל שרי, דא א צווייטע שיטה, שיטת התוספות, אז זאגט אז בזמן הזה איז אלעס מותר, פארוואס דאין אנו בקיאין בעשיית כלי שיר וליכא למגזר שמא יתקן כלי שיר, ס'איז נישט נארמאל, אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם אפאר מאל, אז ס'איז דא אזא סברה אז היינט איז מען נישט בקי וויאזוי צו פאררעכטן, פארוואס איז מען נישט היינט בקי און מער אמאל יא געווען? איך ווייס נישט, אזוי ווי קען זיין דו פארשטייסט אז היינט קיינער ווייסט נישט וויאזוי צו האדעווען א בהמה און אמאל האט מען יא, און דעמאלט דו ברענגסט צוריק איינער פון דארט ווייסט נישט ווי צו פארן א קאר, יא? בקיצור, ס'איז דא זאכן וואס יעדע צייט מענטשן קענען בעסער, טענה'ט ער, מענטשן די זמן און יעצט קענען שוין נישט easy מתקן זיין, מ'דארף גיין צו עפעס א מומחה, הייסט עס א מילתא דלא שכיחא אז א מענטש קען עס פיקסן, ואפשר לזה נהגו להקל בכל. יא, so דאס איז די שאלה, דאס איז א לכתחילה'דיגע דין זיך צו פארלאזן אויף דעם, אז די אליה רבה האלט גראדע אז יא, אבער מען גייט זעהן משנה ברורה גייט נישט אזוי אננעמען די רב אויך נישט, לאמיר זעהן, זאגט די משנה יוסף קטן ז', אין מטפחין, בין באבלו, סיי ווען ער איז צובראכן און איך ווייס און ער איז צובראכן און ער וויינט, און דאס איז זיין וועג ווי זיך אויסצוגעבן, בחמתו לעורר הצער, ובין מחמת שמחה סיי ווען ער פריידט זיך, וכולם משום גזירה שמא יתקן כלי שיר לעורר האבל או השמחה. ולא מרקדין, און מען טאנצט נישט, וביום שמחת תורה מותר לרקוד. שמחת תורה שטייט דא קען מען יא טאנצן, בשעה שאומרים קילוסין דתורה משום כבוד התורה, אז דא כבוד התורה מעג מען, כיוון דלית ביה אלא משום שבות, אבל בשעת שמחה של מצוה כגון נישואין אפילו הכי אסור. וגם לכבוד התורה, אפילו פאר שמחת תורה אין כדאי להתיר אלא תפיח וריקוד, נאר טאנצן, ולא קשקוש בפעמונים, נישט מיט קיין bells וזאגן וכל שכן שאר כלי שיר דאסור. וואס שטייט דא? דא שטייט בעצם א חידוש, אויב דו געדענקסט וואס האבן געלערנט, בעצם איז דא, שטעלט זיך דא א קשיא, נאר צו ס'איז איין סימן נאכן צווייטן, פריער געשטאנען אזוי, א מענטש וויל ברענגען music, גוים זאל שפילן music ביי ביי שמחת תורה אדער ביי נישואין, שטייט אזוי, נישואין, נישט דא קיין נישואין אן קיין שמחה, אן קיין music, it works? אז ס'בלינקט. so די שאלה אז ס'נישט דא קיין music אן קיין שמחה, ממילא מעג מען, קענסטו ברענגען די גוי צו שפילן. זיי האבן געזען, מ'האט געזאגט למעשה טוט מען עס שוין נישט היינט, בקיצור, אבער מן הדין איז גאנץ אויסגעהאלטן אפשר צו ברענגען music ביי חתונה, ביי חופה שטייט דארט whatever. דאס איז די וואס שטייט דארט, אבער any אנדערע זאך וואס ברענגען שמחת תורה, no way. דא שטייט דו ווילסט האקן, דו ווילסט קלאפן, ביי שמחת תורה לאז איך דיך. ביי נסיעה no way, וואס גייט דא פאר? איז א וויכטיגע, so די תירוץ איז בעצם, ס'איז דא אפאר תירוצים, אבער די פשוט'ע מיינונג פון תירוץ איז אז דארט שטייט אזוי, נישט דא קיין שמחת חתן וכלה אן קיין music, איז דאס מוז מען טון, מעג, אבער איך קען עס נישט טון, טו איך עס אויב מיט א גוי. ביי ווען מען רעדט דא פון קלאפן, איז קלאפן נישט אזוי, קלאפן מען קען גיין חתונה אן קלאפן, און ס'איז און מען קען אויסהאלטן, נאר וואס דען, די ביי שמחת תורה דאס האט מען מתיר געווען. ס'איז דא אנדערע תירוצים but okay. דאס איז די דין. או אחת כנגד אחת, איינס כנגד איינס. כגון אל שמקם בעמו, דאס הייסט די גראבע פינגער כנגד על העגיל בנעים אזוי, ועושין כן טעינת עריבות, שוין. like די קאלטרעין שיינע moves. וזה סיים כדרך המשוררים. אזוי ווי די זינגערס, ואם עושה כן בחזקה טוט עס שטארק כדי להכות חברו, משנתו משמע מגן אברהם דשרי. אויב ער מאכט עס אין א נו נו וועק דיך אויף אזא שטרענגע נישט עפעס א nice what's it called, דעמאלס איז מותר, לאו דרך שיר היא. וכן לפי מה שמביא בתוס' שבת רשי, משמע דרשי גם כן בזה יש להחמיר, וכן משמע פרי מגדים. אז ס'איז דא פון רשי און פון אנדערע זענען משמע, אפילו דו מאכסט אין א וועג ווי ס'איז שטרענג, איז אויכעט אסור. שוין, און בעצם דא אויך פרעגן ענדליכע קשיא ווי פריער, אז אויב האט מען געהאט געזען געוויסע זאכן וואס מ'האט מתיר געווען אז טוס עס אין א שטרענגע וועג ווי דו גייסט למשל דו האקסט אויפן טיר און דו טוסט אין א tough מהלך כאילו וועק דיך אויף צו אזא זאך האט מען יא מתיר געווען. שוין, און ער ברענגט נישט שיטת רשי דא, דארט, נאר דא ברענגט ער שיטת רשי. okay, שוין. הערה, איד. ונהגי להקל בקול איז געשטאנען דא אזוי, מען פירט זיך מען איז מיקל אלס הייל להקל בקול, קהל תפיח, וסיפוק, וריקוד, ולא על שאר דברים הזכורים בסעיף זה. מען רעדט דא פון, מען רעדט דווקא פון די לעצטע זאכן וואס דאס מיינט קלאפן און טאנצן, אבער נישט נוצן bells מיט די אלע זאכן, ואפילו בתפיח וריקוד אין כדאי להניח המנהג שלא במקום מצוה. אלא משום הנח להם, לאז די אידן, לאז די אידן אז וואס, וואס זיי טוען שוין. אז מיט שי שאג וועלן עמער זידן. so למעשה וואס האט די משנה ברורה דא אנגענומען? משנה ברורה האט דא אנגענומען בעצם אין כדאי להניח המנהג שלא במקום מצוה. לאז נישט די מנהג פון טאנצן, ס'הייסט מ'האט זיך געפירט יא צו טאנצן, אבער טו נישט אזוי. פארוואס? ווייל די תירוצים האב איך נישט אזוי שטארק ליב. דאס איז מער ווייניגער וואס ער ענדיגט צו, אבער מקום מצוה יא, ס'הייסט ביי שמחת תורה אדער אזא פאל ווי. עס איז אינטערסאנט אז ס'דא א אין תכ"ו מיין איך איז עס, ס'איז דא א ראש חודש, שטייט דארט שאלה צו מ'זאל מאכן מ'זאל מאכן קידוש לבנה אויף שבת אדער נישט, זאגט מען טוט נישט קידוש לבנה אויף שבת, ס'איז א קבלה'דיגע זאך, חוץ פון קבלה איז דא די פראבלעם, די שאלה אז אפשר וועט מען זיך נעמען טאנצן, און מ'וויל נישט מ'זאל טאנצן אין שבת, איז דא א גזירה וואס שטייט דא, איך מיין לכאורה פארוואס פארוואס טאקע נישט? איז די תירוץ איז, איך מיין שער ציון אליין איז מסביר די נפקא מינה, אז ס'דא א נפקא מינה, דארט מוזטו עס נישט טון אין שבת, יא, let's say שמחת תורה איז שמחת תורה, קענסט נישט אפ push ן א שמחת תורה, יא, שמחת תורה איז שמחת תורה, מוזט עס טון, אבער מקדש זיין די לבנה, push עס פאר די נעקסטע טאג, קענסט מאכן נעקסטע טאג, איז ווייל דו מוזט עס נישט טון די היינטיגע טאג, ממילא האט מען דאס מתיר, אבער ס'איז משמע אז דאס איז געווען די נארמאל, מענטשן זענען געגאנגען טאנצן ביי קידוש עד כדי כך אז מען טוט עס נישט אין שבת, מען טוט עס נישט לכתחילה אין שבת וועגן דעם. and today is די עולם started running away already לעצטנס דא, הא? we have to start telling די עולם, דארף בלייבן ביים טאנצן. יא, מערטשעם will get there, מערטשעם טאקע זעהן צו עס איז טאקע 100% אזוי אדער אפשר טרייב איך עס איבער. okay, אויף למעשה אויפן טאנצן, וואס גייט דא פאר? האקן, זעצן, קלאפן, חסידישע אידן טאנצן זייער געשמאק. ס'איז דא אזוי, ס'איז דא דער אגרות משה האט א גרויסע תשובה אויף דעם, און he goes into very שטארקע סברות אהין מיט אהער, וויאזוי צו מ'קען מבטל זיין א מנהג, מ'דארף האבן א גרויסע בית דין מבטל זיין א מנהג וואס מ'האט אוועק געשטעלט, אפילו עס גייט אוועק די טעם קענסט נישט גיין מבטל זיין, ער גייט אריין אין דעם ענין, און ער איז twisting and turning over there צו מ'מעג יא מעג נישט, למעשה בלייבט ער אז ס'איז נאר א א מ'קען נישט מוחה זיין אויף איינער וואס טוט עס יא. און א ערליכע איד זאל פרובירן זיך מונע צו זיין, ס'איז אביסל שוואכער, דא שטייט לכאורה האלט, משה בירא האלט לכאורה מ'מעג נישט, אגרות משה איז אביסל אביסל easier on it. אבער כידוע'דיג אז די ערוך השולחן דא, ערוך השולחן נעמט אן אז ס'איז מותר אינגאנצן, און זיין סברות איז אזוי, זיין סברות איז די גאנצע טאנצן איז נאר ווען מ'וויל טאנצן fancy moves, ס'איז געווען מ'האט געטאנצן מיט א ניגון, איז געווען א טאנץ א טאנץ אויף די ניגון, אזוי איך וואלט מיך פארגעשטעלט אזוי ווי איך ווייס אונז קענען היינט לעצטע אידן יא, אידן אידן קומט יא, יא דו ווייסט וואס איך מיין יא, so די מענטשן ס'דא א גאנצע dance אויף דעם יא, מענטשן טאנצן הין אהער טענץ דרייסט דיך ארום. Right. איז אויך די גאנצע אזא גאנצע music די טענץ און אזוי טוט מען עס. זאגט ער אזא fancy טאנץ דאס איז א פראבלעם. אבער די טאנץ וואס אונז טאנצן איז זיכער נישט קיין פראבלעם. בעצם ס'איז ענדליך שטייט אזוי אויך פון הליכות שלמה אפשר אביסל ווייניגער. ער זאגט די מענטש וואס מען טאנצט היינט נאך שמחות ווי טאנצט מען? יעדער שטעלט זיך אויף איך ווייס מען זאגט דארט זינגט דארט עפעס א ניגון דארט פאר קול ששון וקול שמחה און מען walk ט ארום it's called walking in a circle דאס איז נישט דיין טאנצן און נישט דאס האט מען געמיינט, מען האט געמיינט טאנצן, מען האט געטאנצן די העכט גייט די פיס האט זיך געהייבן, דאס אזוי זאגט ר' שלמה זלמן, so סתם די טאנץ איז זיכער איז easier, שוין. זאגט די הייליגע, און אויב א מענטש טוט עס בשעת'ן דאווענען, יא ס'דא מענטשן וואס ווערן זייער צוקאכט און זיי זאגן יא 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 אדער מיטן זינגען זמירות די אלע זאכן איז נאך גרינגער, ס'דא א ס'דא די די אשל אברהם פון בוטשוטש, ער ברענגט עס שוין, א מנחת אלעזר רעדט אויף דעם, בקיצור ס'איז דא אסאך, און בעצם משנה ברורה אליין זאגט במקום מצוה, לכאו' דאס הייסט אפשר במקום מצוה, ווייל דאס איז א שבת'דיגע זמירות, אזוי גייט עס ביי זיי, אזוי צופייערן זיי זיך. Okay, זאגט די הייליגע, לאמיר לערנען האלב פון די נעקסטע סעיף, we don't have to finish because די. מארגן איז דא אסאך, אבער די נעקסטע טאג איז דא פיצי, so אין צוויי טעג ארום וועט מען שוין האלטן even פונקטליך. איך מיין מ'זאל לערנען האלב פון דעם סעיף וועט gonna be enough פאר היינט. זאגט די הייליגע מחבר, if די if you wanna learn אביסל מוסר, אויב דו בענקסט דיך פון א מוסר סדר, האסט געהאט א מוסר סדר אין ישיבה? אויב יא, אויב דו בענקסט דיך צוריק, איז דא א ביאור הלכה וואס רעדט וועגן מוסר, וועגן טאנצן פרויען מיט מענער צוזאמען, if that's a mixed dancing, פארשטייט זיך איז מוחה, און האלט ער ברענגט צו צו געפערליכע זאכן, חוץ צו דעם מען קוקט אויף זיי, און שוין די גאנצע מעשה. שוין איך מיין אז אפשר אין זיינע צייטן איז נאך געווען, for some reason ברענגט ער עס דא אראפ מיט א גרויסע אריכות, א גרויסע ביאור הלכה, איך מיין היינט איז שוין נישט די גרויסע יצר הרע, פאר שוין האט מען אויס אין לעיקוואד, אבער it's good to know, א מענטש קען נישט, ס'איז נישט די ריכטיגע זאך. גראדע איך בין געגאנגען איינמאל איינעם פורים collect ן, א מענטש איך האב געקענט, was very weird to me, איך קום אריין און ס'איז געווען דארט די ערשטע, איך האב מורא די איידעם אויך, די איידעם מיט די זיין ווייב, was weird, און איך קום אריין זיי האבן אפילו נישט אויפגעהערט, ס'קען זיין ס'איז דא מענטשן וואס האבן נאך די יצר הרע, בקיצור דארף מען אריינקוקן דא אין ביאור הלכה זכרון יוסף, אז מ'טאר נישט, מ'טאר נישט טאנצן, און ס'איז א איסור צו קוקן פארשטייט זיך, וכו'. און ער זאגט אז די אלע זאכן וואס שטייט אפילו בגראדע שטייט ביי אז מ'איז ארויסגעגאנגען ביי צו זען ווי זיי זענען טאנצן, יא צו גיין פאר די ביי חמשה עשר בשבט, חמשה עשר באב, יא איז דאס זאגט ער דארט שטייט נישט אז זיי זענען געטאנצן מיט זיי, און ער איז מדייק אז חס ושלום נישט געטאנצן צוזאמען, זיי זענען געגאנגען זוכן א כלה דעמאלטס. שוין. זאגט די הייליגע מחבר, אין דנין, מען טאר נישט דן זיין, מען טאר נישט מאכן דין תורה, ווען? פארשטייט זיך אין שבת מיינט עס, לכן, אסור לתפוס ולהכניס לבית הסוהר מי שחייב איזה עונש כדי שלא יברח, ס'איז דא עפעס א איינער וואס מען דארף, הערסטו, מען דארף אים איינשפארן, ווייל ער behave ט נישט, און מען דארף אים געבן עפעס א עונש פאר דעם, טארסט אים נישט כאפן אין שבת, אפילו ביסט נישט דן, לייגסט אים נאר אריין אין תפיסה, דאס איז אויך א פראבלעם. כל שכן שאסור להכותו דהוה בכלל דין, טארסט אים נישט געבן פעטש ווייל ס'גייט אריין אין דין, און משמי גייט זאגן אז מ'דארף אויך מורא האבן אז פון די פעטש וועט ארויסקומען א חבלה, עס מאכן א בובו פאר אים, ואם יברח אין עלינו כלום, אויב ער אנטלויפט, too bad. Okay, לאמיר זען משנה ברורה אויף דעם, then די עולם איז free. זאגט דער הייליגער משנה ברורה סעיף קטן י"א, אין דנין, היינו אפילו דיני ממונות. נישט נאר דינים פון מיתה די אלע זאכן, וואס איז דא סברות פארוואס זאל זיין דווקא דאס אז מ'גייט זיין באלד אין די משנה ברורה, עני דין תורה, שמא יבא לידי כתיבה חמורה מ'וועט שרייבן, והוא הדין נמי די סידור התענית לבד לפני דיונים, ס'הייסט נישט נאר פסק'ענען דין תורה, ער גייט זיך זעצן ביי דין תורה. יעצט ביים רב און מען גייט נאר זאגן די טענות, און חס ושלום איך וויל נישט הערן די פסק, אפילו אזוי איז אויך אסור. גם כן אסור שמא יכתבו הדיונים דברי טענותיהם, אבל לקבול להציע דברים, כגון על טענות פסולים מותר. צו מקבל זיין, וואס דאס מיינט, כמו שכתוב בסימן אבן עזר סימן סמך בית. וואס דארט מיינט אזוי, עפעס נאכגעקוקט די הלכה, דארט רעדט מען פון עפעס א הלכה, ס'דא אמאל א מענטש וויל ארויס אויסרופן זאכן כדי זיין א קול, עפעס וועגן די פסולים, ער וויל עס זאגן פאר דריי מענטשן, א גאנצע מעשה דארט, איז דאס איז, דאס הייסט בעצם ער וויל נאר ס'זאל ארויסגיין א קול, דאס איז אויך, איז די דין איז אז דאס איז יא מותר, ווייל דאס הייסט נישט קיין דין. ותיקן רבינו גרשום מאור הגולה שלא לבטל התמיד, היינו, התפילה הקבועה בציבור לבית הכנסת. ווי איז די אשכנזישע אידן? אוי אוי זענען אנטלאפן שוין די צוויי חברה. יא, וואס איז געווען, וואס איז געווען? ס'איז דא א מנהג אין אשכנז, א ווערי אינטערסאנטע מנהג. די מנהג איז געווען, אז ס'איז געווען איינער וואס מ'האט ארויסגערופן אפאר מאל צו בית דין, כ'מיין דריי מאל, וואס איז נישט געקומען, ער איז נישט געקומען אין בית דין, האט מען געמאכט א, האט מען געהאט א רעכט, אז ווען די מענטש קומט אין בית מדרש, צו גיין קלאפן, העלא חברה חברה, מען דאווענט נישט דא, מען קען נישט דאווענען, אנטשולדיגט ס'איז דא אזא איד דא, ער וויל נישט קומען, ער וויל נישט, וויל נישט קעיר נעמען פון זיין פראבלעם, האט דער מענטש געהאט א רעכט צו כאילו מבטל זיין די דאווענען דארט, ווייס פונקטליך וועלכע חלק, עפעס א חלק האט ער געהאט א כח, ביז די איינציגע וועג ווי מען האט געקענט דאווענען ווייטער איז די פרנס העיר, איך ווייס דער ראש הקהל און די חשוב'ע אידן זענען געקומען, מען האט אים געדארפט כאילו איבערבעטן, זיי האבן געזאגט זיי גייען אים ארויסהעלפן מסדר זיין די פראבלעם. ער האט געהאט א רעכט דאס צו טון הערסטו טאג ביי טאג. א רשות פון אים כדי מענטשן זאלן behave ן, יא? so שטייט דא אזוי, דאס איז דאך א שטיקל דין תורה, יא? מעגסט יא, מעגסט נישט, ווער ביסטו צו שרייען דא, דארפסט דיך מסביר זיין די גאנצע מעשה, איז דאס מעגסטו נאר טון די ערשטע מאל, טארסט נישט טון אין שבת, אויב האסט שוין געטון אפאר מאל מיטן וואך מעגסטו ווייטער טון. שוין, והיינו תפילת הקביעה בציבור לבית הכנסת בשבת, אם לא ביטל כבר שלש פעמים בחול, ולא הועיל לו בשביל טענת הקהל, דעמאלטס אויב האסט געטון דריי מאל פון ערב ערב שבת דעמאלטס מעגסט שוין טון ווייטער ווייל דעמאלטס כאילו הייסט נישט דן געווען ס'איז שוין פארט שוין ווייטער דהוה דהוה י בית דהוה בכלל דין וגם יכול לבוא לידי חבילה קענסט אויך קומען און וועסט געבן פעטש מלקות קען אויך קומען צו מאכן א בובו פאר יענעם בכלל דין ואיסור בירושלמי מה שכתוב ולא תבערו אש בכל מושבותיכם מכאן לבתי דין שלא יהא דנין בשבת טארסט נישט דן זיין אין שבת היינו מי שהיה מחויב בימים הקדמונים הבערה איז און מ'דארף מ'דארף אים געבן שריפה גילצה התורה של דלא יענשישו בשבת פארוואס ווייל דארפסט אנצינדן א פייער פאר דעם טארסט נישט צוקומען צו דאס אין אנדערע ווערטער דא רעדט מען פון מיסה מיסה פון פון פייער וואס מ'דארף אריינגיסן הייסע פייער און בליי יענשישו בשבת ומשם דלפינן דלא לכל עונש עני עונש המחבר מאירי מתחיל בדיני ממונות גם זה יהיה אסור מדרבנן, אבער דיני ממונות איז איסור דרבנן, דאס אזוי לערנט מען אפ די ירושלמי. ווי איז בספר החינוך הטעם שרצה הקדוש ברוך הוא לכבד יום זה שימצא הכל מנוחה, יעדער זאל זיין רואיג גם החוטאים וחייבים, און ער ברענגט דארט א משל, די משל ווייס איך נישט, אבער אז שטייט דא אז וואס? אז דער רבונו של עולם האט געוואלט אז יעדער זאל זיין רואיג, ואם יברח אויב ער וועט אנטלויפן, קענסט נישט איינזעצן א מענטש אויב ער וועט אנטלויפן too bad on you, ואין בכלל זה אם אחד רוצה לברוח כדי לעגן אשתו, אויב איינער וויל אנטלויפן ווייל ער וויל זיין ווייב זאל זיין א עגונה, איז א שלעכטע מענטש. בזה מותר היו לחפשו. יא, ס'דא אזעלכע מענטשן. וכן מותר לקבל עדות מאיש מסוכן וקרוב למות על איש אז דער מענטש גייט באלד שטארבן און ער איז דער איינציגסטער וואס ווייסט צו זאגן let's say א געוויסע עדות אויף אויף א על איש שמת בעלה אז דער מאן איז געשטארבן איז היכי תכשין שלא ימצא אחר כך עדות אחרת קען מען אים רופן בעז ה מארגן וועט מען רעדן פון קידושין פון חופה בעזרת השם יתברך thank you so so much.